Si quieres que tu motosierra corte bien, dure más y no te dé problemas, estos tips te van a ahorrar muchos dolores de cabeza. Primero, usa la mezcla correcta de gasolina y aceite. Antes de usarla, revisa que la cadena no esté floja. Revisa que el aceite esté en el depósito. Esto ayuda a que la cadena corte suave y evite un desgaste rápido. Evita cortar con la punta de la barra porque esto puede generar rebotes inesperados. Lo mejor es cortar con la parte de en medio para tener mucho más control. Cuando la prendas, deja que el motor caliente unos segundos antes de cortar. Así trabaja mucho más estable y se cuida el motor del equipo. Y si haces trabajos largos, dale pequeños descansos para evitar el sobrecalentamiento. Nunca la uses por encima del hombro. Esto reduce el control y puede ser peligroso. Motosierra Super, potencia que dura más cuando la usas correctamente. Si quieres saber más, checa el link que viene aquí abajo.